Pajatu kuli nkhani zochuluka zimene zikuzungulira kunjaku komabe tabwera ndi update ya amayi amene chithunzi chawo ndi chimene mukuchiona chikusewera pa skini panopo amene watu paja ndi akolini zamba nkhani zawo ena titha kuti tikuzitsata bwinobwino ena sitikuzitsata amene wapaja ndi kuti panopa ali m'manja mwa polisi kwa area 30 kutsatira kuti anatapidwa dzulo pamene amafuna kutuluka kunja kwa dziko la Malawi ndi ena tonkomati kuti kodi zikukhala bwanji kuti tafotokozani bwinobwino muti chikuchitika ndi chani chabwino tifotokoze nkhani motere kuti muimvetsate bwinobwino monga tafotokozera kuti amenewo ndi kuti ndi akolini zamba aja amene anali secretary to the president and cabinet ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko nthawi imeneja mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party ndenotu amene wakuti anakonza ulendo ofuna kupita kumayiko akunja akuti ku Geneva mu dziko la Switzerland ndipo tengera nimene amafotokozera akuti ulendo wawo amachoka ku Kamuzu International Airport ukafika ku dziko la South Africa kuchoka kumeneko ndikuti amapanga connect kumapita ku Geneva ku Switzerland zimene amakachita kumeneko akuti kuli graduation ya mwana wawo ndetu yomonga kholo amene ukapezeka pa mwambo umenewo komano chimene chinachitika ndichonena kuti atakonzeka ulendo wabwinobwino afika pa Kamuzu International Airport kumeneko ndikuti akuluakulu a nthambi ya immigration anapeza zoti anapanga detain amenewa ndikuwauza kuti tatiyeni kuno titondoleni pali ziwiri zitatu zoti tikambirane kumeneko pamenepo kunapeza zoti makosana amenewa a immigration ndikuti anayimbira ku likulu la polisi ku area 30 kuti munthu mamufuna uja akolini zamba ndikuti no ali pa ulendo akutuluka akufuna kupita ku mayiko akunja ndenotu area 30 sinachedwe nakumbali wita kupita kumeneko kwapeza akolini zamba ndikuti no yawo ja polisi kuti tiyeni kwerano mu cruiser mukafotokozera ku area 30 limenelotu ndikuti linali dzulo ndeti kuchoka dzulo akhali ku area 30 moti agona mchitokosi kumeneko cha polisi ngakhale kuti malo yawo amene mmodzi mwa iwo ndikuti ndi a Sylvester Ayuba James dzulo anathamangira kumeneko kuti akamve chimene polisi yatengera client wawo ndipo tengera nimene afotokoza Ayuba James amazanena kuti kumene kwatafika apolisi ndikuti anali akuthamanga koma anali asanatuluse ndandanda wa milandu imene akuganizira kuti amene akolini zamba anapalamula pa nthawi imene amagwira ntchito ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndenotu lero pamene amene a polisi amene amayankhulira polisi imeneyi amene watu ndi a Leo Chintembo anazabwera kuzasimikiza kuti amene akolini zamba ndikuti agona mu chitokosi mwawo ndipo amapanga ziwiri zitatu kuthamangathamanga ndi mafailo ndikuti no abwerano kuzafotokoza kuti amenewa apeza ndi mlandu wake kuti pa nthawi imene anali SPC akuti sanagwire bwino ntchito amagwisa ntchito ofesi yawo molakwika zimeneto ndizosemphana ndi malamulo potengera ndi section 95 ya malamulo a dziko la Malawi ndikuti akuti chigawo chakumasana kuno awatenga kupita nawo ku bwalo la milandu kumene akamve satane wa milandu imene anapalamula pa nthawi imene amagwira kumeneko ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ayi ndithu mmenemo ndimene apolisi afotokozera pa nkhani yokhuza ndi akolini zamba komano tikakutengani mbuyo pang'ono weekend yapitayi a chipani cha Malawi Congress Party makamaka achinyamata kumeneko anali ndi mkumano wawo ku headquarters ya chipani chimene cha MCP ku Lilongwe kumeneko pomwe panali wamkulu wa chinyamata amene watu ndi a Baba Steve Malondera komanso anayitana mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party a Dr. Lazarus Chakwera pajaso a Steve Baba Malondera ndikuti ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha MCP amachoka chigawo cha ku Lilongwe uko ndepa mkumano umenewo anayankhulapo nkhani zokhuza ndi kumangidwa kwa anthu amanena zoti pakonzedwa ma warrant of arrest mazachula kuti kandi 19 tate tingoona zimene anayankhula amene wakena kuti malize ndi nkhani sindikira kwa basi tuzambiri pali ena kukwita ntchito za boma ena kanku polisi ena ku MDF ena masiwo osiyanasiyana alandira zipongwe chifukwa anatumikira boma lanu la Malawi Congress Party bana ndikusimikisireni kunena kuti awa akuputawa ndi mavuto oyambada 2030 uyu ni mukulu waso mboma ngati president wa dziko la Malawi
kumanga ndi akumanga pano tikuyankhula pano ndiye kuti kuli ma warrant of arrest akuti pafupifupi 19 ena afe angodikira kuti tikaseka parliament kuti no atithireko unyolo ndipo tililede ndife andiokonzeka koma chipani chichi cha Malawi Congress Party ngakhale wina atayeserera kuti atiopseze nkumalingalira kuti akhoza kuchithetsa akunama ichichi akunama yes pamene anamangidwa ena ndi ena tinangokhala chete koma ndikufuna ndineneyo ku dziko la Malawi enough is enough. Chabwino tamva pamene komanso taona amene ayankhulira akusindika zonena kuti akusogoleri wa chipani cha DPP wakonza zoti umange makosana a chipani cha Malawi Congress Party ndipo iwo akonzeka potengera kutinso akuoneka kuti ati ali pa mndandanda wa anthu oti amangidwe after parliament. Koma noto nkhani imene sinangothera pomwepo atapitanso ku parliament anayambitsa nkhani imene pamene anduna azachuma a Joseph Mwanamveka amazakamba za ndondomeko ya zachuma ndekuti ya media imeneyo ndiye paja nduna amene amadzudzula achipani cha MCP kuti mulamuli wawo anaononga chuma cha dziko la Malawi. Nde Steve Malondera anazazuka nkunena kuti ndi chifukwa chane amangoyankhula kuti MCP amaononga ndalama bwanji osangomanga anthu amene akuona kuti anapha milandu imene mpaka natinaona kuti anduna azachumawo anazasindika kuti ali ndi umboni pa zimene akuyankhula zitati ndikonenso zimene anayankhula andunawo kena kuti malizini nkhani. Questions made by Lilongwe, yeah, and also there's Kasina. I 100% agree with you. And I hope, indeed, your colleagues agree with you, because I'm sure as you are speaking, your friends, BP Gugwera to BP Gugwera. I don't know whether you know what I'm talking about. I'm saying this, I want to agree with you because I'm saying this. Indeed, what you are saying is true. No, members, let's listen. Yeah, I wanted to say that what you are saying is indeed true, because we have lost a lot of money, which you know better. Mega farms, NIF, Green Belt, what's it called? Mike, Loans Board. And all the records are there. In fact, I expected that you ask a question on the Financial Intelligence Authority, because they have tracked, they have checked the movement of funds from account to account in the banks. That's why I've said it will be a pleasure for me to provide that report to this August House, so that you as the chair of public accounts, you need to do the needful and prove to the Malawian that you mean what you are saying today. Thank you very much. Chabwino pamenepo ndimetaonera amene anayankhulira Joseph Mwanamveka komanso ku chipani chimene cha MCP kuli mmodzi mwa akuluakulu aku chipani chimenechi amene watu ndi Anthony Bendulo anakhalanso akuloza chala akulini zamba kuti amakhala kuchita zinthu zosokoneza kwambiri zakatangale ndi ziphuphu tate ntengonerako zimene anayankhula kena kuti malizini nkhani. Kodi chimene chinapangitsa kuti mafuta ayambe kusowa ndi chani? Kodi ndi nkhani za forex zokha kapena palinso nkhani zina zokhudzana ndi human elements? Ndakhala ndikunena kuti ndikhala ndikufotokoza kuti what is the involvement of my Colin Zamba pa nkhani ya mafuta. And plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mofatsa bwino ndi President Ruto, president wakujani waku Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazuluwira za madobadoba ndikamba Colin Zamba anayona kuti ikaenda amene ikuyenera iyendere chonchi ife sitijapo ndi imeneyo sitani sigwirayi. Ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse tsopano zoti apeze njira. So panapezeka zonoti Colin Zamba abweretsamo nzeru zawo
abweretsa nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. But as I said, ndili ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobako, including my instructions ochoka kwa Akoleni Zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation, my calls, ndili ndi access ya zinthu zimenezozo. Komano potengera ndi mmene anayankhulira apolisi kunena kuti leroli ndi kuti Akoleni Zamba akwena kutengedwa kupita ku bwalo la milandu kuti akamve formally milandu imene akuganizira kuti anapalamula. Komano akuti chimene chinachitika nchonena kuti apoliso anatengadi Azamba kupita nawo ku khoti. Komano ali ku khotiko kunazapezeka zonena kuti apoliso analandira foni ndeka inachokera kuti akuluakulu ena apolisi kaya kuti kubomako sizuzika bwinobwino information imene yosanapereke. Ndi information yakuti anawuza kuti abwererenso ku polisi ndi kuti abwereranso ku likulu la polisi ku area 30 kumene asunge usiku uno kufikiranso mmawa ndi kuti mpamene azatenge kuapitisa ku bwalo la milandu. Ndi paja amayembekeza zoti akapita kumeneku ndi kuti akamva mlanduwo ndi kuti akapemphekonso belo kumeneku. Koma ndi kuti sizinatero, mwina zimenezo zitha kuchitika mmawa. Komano lawyer wawo a Sylvester Ayuba James amanena kuti potengera kuti maola 48 sanathe imeneto ndi nthawi amaloledwa apolisi kusunga munthu asanamutengere ku bwalo la milandu. Komabe akuti zimenezi akuna kuti apolisi angofuna kuchita nkhanza kufuna ngowazuza chabe amene wa Akoleni Zamba ndi akuti ndokhumudwa kwambiri pa zimene zachitika zikuti client wawo akuzuzidwa pamene mwayi unalipo oti nkhani yawo inakalowa ku bwalo la milandu. Ndi Ayuba James anapitiriza kufotokoza kuti akuti apolisiwo aonesanso walanti yonena kuti afufuze mu foni ya Akoleni Zamba. Komano sanafotokoze information yambiri yokhuzana ndi zimene apolisi akufuna mu foni imeneyo. Nkhani zaketo ndi mmene zikuyendera kumeneku ku polisi komanso ndi kuti nkhani yonse yokhuzana ndi Akoleni Zamba. Mwina to muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chokoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.